Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 21 tarík Julai 2020, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Saudi Arabiyaye elan goijjé Julair 1 tarík Idul Adhar foóila din hoi. Loráir zoriya Arkanot baricát dán ruwa óiye hom. Rotidangor címa sóin kemp diyan bori félai baade diyé furat. Bangladec begor kemot faní ban ar meri bangar óiye foida. Bangladecot asé dé begor ókkole ítarar nosolor zindigir babote behétor halot saár hoi goijjé icca zahér. Hóboror tofsil. Aiyédde Julai 30 tarík bicibbare, Arafator din edde 31 tarík cúkkurbare Idul Adhar foóila din buli Saudi Arabiya Supreme Court ottí elan goijjé. Julair 21 tarík mongolbare, Zilkat edde 30 tarík Julair 22 tarík budbare, Zilhójor foóila tarík de étolla Idul Adha Julai 31 tarík cúkkurbare foijjé buli yó Supreme Courtor elanor hawala loi Saudi Press Agency SPA ttí elan goijjé. Elan yián Islami kalendaror ahéri macor cúrure fáisala goríbar banaiyé dé sansai tadarot goréyar dhaáiyor pakka gorá mozin goijjé dé. Sansóiya komiti edde elakar kourtor boyan mozin komitiye fáisala goijjé, lekin Bormar sansa de dhaái zin Islami tonzim ókkol asé, ítara 2020 Julai 23 tarík bicibbar, hijri 1441 Zilhójor 1 tarík buli hoi elan goijjé. 2020 Ogostor 1 tarík conibare Idul Adha kurbani Idor din hoi elan goijjé. Zin fura decor sansa de komiti ókkolor hóbor sabut ókkol zoma gorí fáisala goijjé buli hoiyé. Arkanot zedún fozzat ókkol óiye ar lorai ókkol ódde asé, inor zoriya barica dán rui nofaré dé zaga zobin ókkol bicí bori giyé goi ar manúic ókkol zaga zobin eri di begór ói oinno oinno zaga ókkolot zai sahara loi goi dé étolla e bosór dán rui nofaré dé zaga zobin ókkol aró bicí bori giyé goi. Arkanor uttor dákot homos hom 2 lak ekar uore zobin ókkol háli dhefa boni giyé goi. Hás gorí Mongdo de Retirong elakar mazé hál sóa hom óiye. Ehón lorai ókkol soledde étolla Budidong, Cokto, Pattorkilla, Momra, Mribung em mazé warabad lorair mazé hálor mousumot mouka hom faiyé. Bicí maincór hálkac ókkol bekkún eri di dagoi foijjé dé hálotor mazé endilla óiye dé. Retirongor Meyu Keng elakar címa sóin kemp diyan óiye dé Yongbinla de Tazimyain kemp bori félai baade oinzolai furat diyé dé wakiya ekkán óiye. Zordar bári lorai soledde Retirongor Yongbinla de Tazimyain címa sóin kemp diyanore gelle 18 tarikor din duijja bori féille e din mogorifor woktor mazé kemp duniyanore furat de félaiye. Kemp bori félai baade ekzonor dua nuaccíl dé ere mogorifor 6 bazi 22 minitot duwa uredde dahá giyé. Iye furat diyé né oinno maincé furat diyé hoi nofaré, faijja ókkolo ata hañsé zaite dhoraiyé buli Yongbinla farar zimmadar Ula Tinge hoiyé. Tazimyainor címa sóin kemp endilla kemp bori félai baade furat de félaiye, faijja ókkolottí nize dagoi foredde e halotot endilla ham nogoríbo buli Tazimyainor zimmadar Mong Ei Yinge hoiyé. Kemp in hifazotir hótora asé dé étolla bori féla foijjé, zere 40 ar 50 zon lotir lockor táke dé, zere oinno dákottí 500 zonottí 1000 zonor uore hárkot ókkol gorédde asé dé étolla ek din dukkót fori fare buli hoi bori félaiye dé óibo buli Tazimyainor maincé hoiyé. Zere Meir 29 tarikor din AA ye hamla gorí címa sóin sair zon mari félaiye. Bangladecor elaka bicí iccat bári zor ar faní ban ói begor bicí icca asé dé Koksbazar kemot faní banor afotor samna gorá forer. Mousumor bol bicí óiye dé Bangladecot bári zor ói manúic ancto zon loti mori giyé goi, 2 miliyon 2 lak maincór uore kuduroti afotor asór óiye. Hifazoti intezam furafuri nái dé Koksbazar begor kemp ókkolot bári zoror fuañti meçi banga ókkolo fisali ói aiyé dé étolla sinta gorá zar buli 30cánor uore kemp asé dé Kutufalong kempottú U Mong Monge hoiyé. Bári zór óiye dé ere meçi banga yó asé ar tuánor woktór mazé hodún maincór guzarahána ókkol nuksan óiye, NGO ókkoló fottí zagat munasíb nái dé etolla modotor homi óiye, noósammano nái dé etolla faní bán óiye dé ere zai nofarér buli yó hoiyé. Bangladec begór kemot edde Arkanor mosibot ókkolot nizor zindigitó hótom ói giyégói, baki asé dé nosól ókkolé furafuri hók loi behétor zindigi gorí faribálla iccá asé dé yían zahér goijjé. Beci hédmot. Assalamu alaikum. Bangladecor hókumotoré beci cúkuriya, Rohingyare toitta modot goródde yíanolla buliyóre. Rohingya refugee ókkolé duniyar international communityr muúntu ar Rohingya koumor activist ókkolé lekáleki goríbolla hoibálla saádde Bormar hókumot ókkolé añáráre 1940 dóiloti 2020 foijjonto añáráre ektofiya genocide gorát asé, ziyánor zoriya añára Rohingya koum ókkolóttu refugee boniyóre nizor hoccá zindigittú burá zindigi ói zagói foijjé. Kintu aijjó foijjonto añárar hók añáráre fírai dibo hoóat asé, Bormar hókumot ókkolé fírai nodé. Toi duniyar mazé hár uggwá insane kosúri goríyóre ziyól háre dé. Borma hoóde yíanor modde añára kosúri nogoríyóre nizor citizenship nize fírai magi dé, yíanor zoriya añáráre nak komor dóri dóriyoré 10 bosór, 7 bosór, 20 bosór endilla Borma hókumot ókkolé ziyólot dé, Busidongot, Rasidongot, Kiyoprot, Aikkafor modde. Aijjó foijjonto añárar koum ókkol ziyól hárat asé Borma hoóde yíanor modde. Borma hókumot ókkolór zulum hár zoriya añárar koum ókkolóttu, añárar genocide hár zoriya añárattu refugee boni táki foijjé Bangladecor refugee campor modde. Ar añárar nizor fuzzi ain ókkolór zindigi ki óibo dé, añárar zindigi dé refugee bonar modde hótom ói giyói. Hén hoór kemottu Rohingya ókkolé 2020r modde añárar hók añára fírai loiyóre añára bút dibolla sai. Hén hoór kemor Rohingya refugee ókkolé. Añár zindigi de céc ói giyói. Añár muúntu fuzzi táibo buli ítara zindigi keén óibo de añí ki beci bábi de. Añí ekkán gorí beci cintat así ar. Añárar zindigi eddúr mazé céc ói giyói. Ehón karon añárattu nati futi uçé de ítarar ki hálot óibo de. Yían zasé mani onoráre zasé mani añárar zanair. Ar onorá zasé mani añárar zasé mani dec geram felaiyóre só sompotti hárai felai. Ehón eçé añára miskin boniram. Onorár hañsé onoráttu añára zanai di. Ze Bormar sorkare añáráre zasé zai zulum goríyóre zasé nak kosumoré zasé mani añáráre ziyól hárailo. Te añára beca beci zasé mani dukkíta. Zindigigán Bormar hókumotor zalani furani háite háite añár zindigigán eddúr mazé céc ói giyói. Aijja añáttu zade beca beci cintat táki giyói de, añár nati futi gínor zade ki ocántigán, ki cántigán solibo de híyan óre. Añí zade beca beci hombak honar no. Genocide survivor Were Sumen ibá hoibálla saádde Borma hókumot ókkolé añáráre e gulami zindigi goitté goitté añár zindigi hótom ói giyói. Añí zodi mori zaigói, añár holizai meri no háibo, añár natir ibár zindigi ki óibo de, ibár honnúa de fonná añí forai no farir, añárar Borma hókumote fonná foraito no der. Añí zodi mori zaigói, foriyar decór modde añár hobor diya foribo, nizor decór modde añí hobor di no faijjum. Gulami zindigi añár gán hótom ói giyói, añár natir zindigi gulami ói felan, fonná de forai no farir. Hén hoór kemottu Rohingya ókkolé. Añára Rohingya mati mati no fari. Musafir ói aigílam boi kemot. Añárar zindigi to eddúr ói giyói, añárar hálot sármottú bacca hacca buzí ain asé de, inor hon hálot óibo de. UN or zibá amon fous asé, íba zodi bútor age age zodi, héçe zodi Bormar mazé dedde óile añára bút di faijjum buli acá gorí, noóile añára bút di no faijjum.